Ikayo pong sinimba napon kay misa na nga mong Boris, ang popuing kay katamong misa ngeni, nung pansinan niya po, metong niya mo po tema. Kasi it is really a continuation in pong gospel tamong ngeni, kitang gospel napon. Balikan tayo po itang gospel napon. Sasabihan na po, magsadya kayo, balo na no yan datang ing amo na ning makibali. Iwari po, nanuwaring kwento last napon po, penibala na, karing kayang ipus, yung pibale-bale na. Detang maya pa ipus, sinesireng sabla, hindi nga ding sabla. Detang maya pa ipus, na ano pong sinabgewara, minum, mengan, nagpakasasa, na nyan datang yung makibandi, yung bale nga na pong sasabi, detang mayap, ni parangalan la. Detang mayap, sabi na po, miluwal la, bang mitigis ayipan. Kasakit na po itsuran mitigis sa ipan siguro pin po bateno makapangan mateno kenda na puling masakit la pa nga masakit la ipan ito po yung sinabi na potalawin tayo itang gospel na napun po sasabihan na ba magsadya kayo ako maging pabaya the same ken pong gospel tamong ini maglame kayo uling ayo balo ing oras na ning pandatang na ano pong pamiyaliwa daring adwa keta pong napon aripus ngeni, it's a wedding feast. Kakasal. Po, karin napon po, may pagkatiwalan kempi bale-bale. Ngeni po, ating kakasal. At dining apunong dalaga, rening abay, ing pong obrara, mamiyasala, kendala na po ning kakasal. Nini pong lalaki papunta kimbale na ning babae. Uling tandanan tamo po, ala na mamotang sulu, street light niyang panahon na ning ginuta mo. Dining apunong dalaga, ing obrara po, is to light the road leading to the house na puning bala mo putang bantang masayang akakit mamili ka mong sulu-sulu kendalan akit da papunta na kimbale masaya pong akakit ing wedding feast at galingaldo na po nga nasasabi ng ebanghelyo tamo putang lawen tamo po very clear na pun sasabihan na kay katamo na kayo maging pabaya ingatan nyo itang binyen na kay kayo ngini po medyo bala mo tinya pong dita ka twist keng ebanghelyo, dining makipagkasal, at niya pong babanggitan na lamig dalang ekstrang laro. Napin niyang may gisa ning laro da, day kong milob. Nga na po sasabi. In both stories, na po ng po ngeni, nung pansinan tamo po, it talks about the second coming. Nga na po kasi, maglame kayo, uling yayo balo, ingaldo at ni oras. So, buri na sabihan, kaya katamo po as Catholic, paniya din sasabihan, itang magbalik keng Gino. Kapilan nito, tamo po balo, nung kapilan nito. O nanggawan tamo, di okay mo, we continue with our life. Sasabihan ng ebanghelyo, napon ang pongini, ali, we just don't continue with our life. We make the best. Kaya pong nanong gagawan tamo. At hindi po yung akakit ko kaya may basang ebanghelyo ng iningaldong ite. Patang sabihan na pong magbakal kayong laro. Dakal po ing atyuking isip tamo, itang buri na sabihan ng laro at magbakal tamo for the future. Tamo balo nung kapilan. Panahon ng pandemya. Nano po yung laro na dapat tamong babakalan ngeni. Dapat yung kampera. Nung alakan tipon, may etena ka. Uling alapong kapanintunan. Nadaramdaman tarareng aliwa, magkasakit la, uling alay. Napinasabihan da, kapanamo, kanitang alam pandemya, may biyasa ko menipon, o di kasing yan, akong problema, ating kumpikukwanan. Nga po sasabi. Ora taring sabihan da rin aliwang, karela ka nung laro. Na ano ito? Menipon lang. Potan tumuha pa. Baka nano ka, ay, wala akong problema. Ating kong insurance. Maka-SSS ko. Maka-PhilHealth ko. Ala akong problema, makapag-ibig ko, siniguraduang ke in future ko. Wapi naman niya po. Buli na sabyan, aba, atin yan laro. Atin yan bakal. King kayambye, na potan datang yung masakit, atin niya, ngarapin po. Potan lawenta mo po, in matters of material things, sabyan tamo, okay ka ken. Masantingin ka kang isipan, masanting ka panugali. Pero more than that, nung lawin tayo ping gospel tamo, nano itang larong sa sabyanan na dapat ang bakalan. Uling balutan naman po, andyan tinano karakalin tinipon mo, mawala mo rin. Magisan mo rin. Ay wari po.
And you continue, titipon ka, titipon. Uling may itong mga tsuking isip mo, magisan yan, puta, pangimayari na rin anak nga na, likwanda ko, pakananuning sabla, ba kailangan natin kung kanakong sarili. Tapos na yung kayang isipan mo, iwari po na. Nung po talawin, tapo kayong sarili mo, when it comes to material things, talagang we look forward to the future. At mo pin po, ang diyang magobra ka, buri mo yung kumpanya mo, atin yung SSS, atin yung PhilHealth. Tapos ang ating ipalyari kaya ka, ating kang pikwanan kayong sarili mo, harapin po. Pero, aliwa mo po ito yung babanggitan ng ebanghelyo tamo. Okay mo po ito nung makanita kayo panalawak yung na ita po sana, ali mo po ito hindi din ang tamong pansin. More on the material things tamo mo wari, more than the future tamo is about the material things. Lawin niya pong ebanghelyo, alaya pong binanggit, nung itamong laro na dapat mong bekalan, nano itang laro ang mamiyasala king kekambi. Then tayo po isang tamolika, pag masusyan tamong yan, nano ing larong mamiyasala king kayambi. Bangka nita suku ipatricius, ang popa Agustin. Dini nga dwa, ing asawa na, ang popa ining kayang anak. Ita pong matindi ng lugod. Pumepundi, kaya may gisan, andiyan pampana sa kita na nining asawa na, andiyan pampikatula nining anak na. Sabi ratin po, kamartir na naman, nausong yan, ay, pututo ito. Balutan mo kayong sarili tam, there are a lot of people are willing to sacrifice because they love. Ngarapin po, uling lulugod la. At kaya katamo po, aliwa mo ito, hindi din ang tamong pansin. Ito pong dedikasyon na, commitment na king ginu. Sabi na po nitang kwento, iya kanu po tang matutudjing anak na, pamasane po kanong Biblia, na nasasabi ng kwento. At alimo ito, misan arakap niya ng anak na, o tikit niya nga makalihan siya kayong anak na. Kimwa na ning San Agustin. Nano kanong gagawa na kaya. Tapos feeling na. Iwari po, but that very commitment to God, love of the faith, ya po ing migpabayo ing sabla. Nga tamo pin po. So po tangkot nanda katamo, magbakal kang laro ng material things. Magbakal kang laro our spiritual life. Ningkay po baloyo alakaman because of your spiritual well-being, tapong kekang kasalpantayan at lugod. Ningkay po ating bagay na emuaintin dyan, kabud na daratang. Dakal po ka rin karanasan konting pari makanta, alang-alana ka, pero po tangkay bigla-bigla, pangimay nga di ka, ginoy ka ng balala na kaming abiyas bukas. Kabira-bira ting mawas ka, Mong, ating ko pa pong abiyas. Sabi ko po, alana, sinaguli din tanging metong akaban. What's because, sabi dapin po kaya katamo, nang kaya kembye, alim mo itang material na bagay, nung itang kapanaligan at tiwala tamo king Diyos, yasanan tunay maging kaya katamong api na milalablab. Iting pagsadyan tamo at iting bibiyanan ng Diyos kaya katamong etamo wala. Masakit po yung bili, marapin sasabi, na po kanyaman damdaman na po tang retang puposta kay Facebook, Gino, ika nang balake kami, uling ke kake magtiwala. O tang basan mo po reto, o tang panamdaman mo, yung ke kang sakit kimbi, bala mo kakayan uling, ating amano na ng Diyos, nabalo mo kayong sarili mo, na naman payalyan, patutwa na pa kimbiata mo. At deni purek akakit ko, api, laro na magdalang api kimbi nining tao manyadsad kaya katamo. Magbakal tamo pong dakalalaro king kaya katamong biye. Detang larong talagang matingkad king sala ngarapin po. Detang biyeng mayap at yung kaya katamo. Eko po sasawa at eko sana susuko king kaya kayong daraptan kimbi. Panay yung isipan iting bakal kong laro king mong kasalpantayanan kapilan man sana magigisan.